Antonio. El claro del bosque es un centro en el que los árboles de los infancias desde la línea. La libertad inmediata, que el obstinado solo de existir descubre y la usa como coraza, la cree invulnerable. Se le mira y al parecer de algunas huellas de animales no ayuda a dar ese paso. Es la lección inmediata de los claros del bosque. No hay que ir a buscarlos.
Deja tener esa imagen, Monse. Espera ahí. Que te vea, que te sienta. Oye ahora.
pudiera relacionarme con el bosque, desde aquello que está a la búsqueda de una luz, la luz de la misma noche. Estos momentos de desvelos, de insomnios constantes, donde todo parece que es incierto, como si la animación me llevara a una ruptura de mí misma, a un desequilibrio continuo entre lo que soy y no soy. Veo esos senderos del bosque, a los cuales estoy arribando no para buscar, sino para encontrar, para desposeer. Los suaves sonidos aparecen como privilegiados lugares de la luz que en ellos se recoge. Todo es revelación. Todo lo sería de ser acogido en estado naciente. La visión que llega desde fuera, rompiendo la oscuridad del sentido. Necesito encontrar el silencio, mi propio silencio, el que forma parte de mi naturaleza.
Al final del camino, sembramos la semilla de la incertidumbre en un pequeño pedazo de tierra, con la esperanza de que crezca en un gran bosque, con la ilusión de que algún día alguien lo pueda habitar.